وعاء غذا العقول، ويهدي الحائرين خطى الرسول، يقر العين تشفى به الصدور، وننهل من معين الأتقياء. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀара дийцар а иштта Ахьлул Байт, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан цӀийнах болу нах дукха безар, уьш лара безар хьокъехь иштта хьахош дийцар ду хӀара. Вайна ма-хаъара, Ахьлу Суннати вал ЖамаӀа бусалба нах, ашӀария, матуридия, Ахьлул Байт, уьш лоруш, уьш дукха безаш, церан сий деш бу. Навасибаш санна, насибия бохуш тоба хилла цара санна, царна тӀехь харцо юьйцуш, уьш унижать беш, церан сий дойуш, къамел дарх вай Дала лардойла. Юха царна тӀехь доцуш долу тӀех хӀуманаш царна тӀе кхиссарна Дала лардойла вай шиӀиташ ма-кхиссара. И ши крайность виш яц вайна. ХӀара, масалан, иза дӀадайтина иза дийцар. Ну, гӀардаьлла хьахош ду-кх иза. Турпал Ӏелин кӀант Хьусайн, цуьнан кӀант Зайнул Ӏабидин, Ӏали ибн ал-Хьусайн, иштта цуьнан хьокъехь, цуьнан иштта Ахьлул Байт хилар тера нах, цуьнан сий дар дуьйцуш. Хишам ибн Ӏабдул-Малик, шайн халифа хӀоттале хьалха хьаьжда веана хилла иза, иза хьаьжда ваханчу хенахь иштта шен яц. ТӀулгах тӀе барт аьлла, тӀе ваханчу хенахь цига гуттар а даьхка цу хенахь хилла-кх мелла, иштта дукха чӀогӀа захьмат кайна-кх цу цига, нах дац цара вовшан чучча бахана-кх, чӀогӀа хала кхы каяьлла-кх цуьнан. Иштта цхьа хала валлачу хенахь цӀеххьана Зайнул Ӏабидин хьан тӀевеана-кх цига, иза шен барт яккха. И тӀе вогӀушехь, нах дӀасабевлира боху цунна паргӀато йуьтуш. ТӀе а веана, цо цунна барт элира. ТӀаккха шен, тӀаккха дальше шен Ӏибадат дан дӀавоьдуш. Эццахь цецваьлла оьгӀазвахана иза, Хишам бин Ӏабдул-Малик, типа, ша бусалбанийн халифи наиб волу, заместитель эр ду-кх вай. Ша вообще тергал веш вац, шена цхьа а уступ ца йина. ХӀара мила ву аьлла, цхьа цецваьлла кхин. من هذا فما أعرفه аьлла, шена ма ца ву иза аьлла. Оцу моментехь, оцу заман чохь Фараздакъ бохуш цхьа поэт хилла цу хенахь, чӀогӀа хьахош ву иза. Аль-Фараздакъ бохуш. И цо аьлча, хӀоккхул дуьхьал Зайнул Ӏабидин наха дукха везаш волу, наха дуьхьал гуттар а кхы шен сий деш волу Зайнул Ӏабидин цунна ца вевзича, цо стихотворном форме стихеш аьлла-кх цигахь, сразу дуй хьан иза цхьа иртиджалан олу Ӏарбоша. Хьалха охьахиъна придумать ца еш, хӀара мила ву, шена ма ца вевза аьлча, сразу жоп делла боху цо, оцу Фараздакъо. هذا الذي تعرف البطحاء وطأته، والبيت يعرفه، والحل والحرم аьлла. И ву хьуна иза, латтана дуьхьал шена тӀе ког баьккхича латтана вуйш верг, шена тӀе ког баьккхинарг мила ву, то есть вазвеш аьлла ду цо и цунна. Хьиллана а, хьарамана а, хьарам территори тӀехь хьарамана а вевза, араваьлча цигахь а вевзаш ву хьуна иза. هذا ابن خير عباد الله كلهم، هذا التقي النقي الطاهر العلم. И ву хьуна иза, уггар гӀолехь волу Делан лай, ша уггар дика волу лай Мухьаммад, цуьнан тӀаьхьенах волуш ву хьуна иза. ТӀаккха цӀена ву хьуна иза, Делах кхоьруш ву хьуна иза, масса а вевзаш гӀараваьлла воккха имам ву хьуна иза. إذا رأته قريش قال قائلها إلى مكارم هذا ينتهي الكرم. Къурайш кхиболу, Къурайш цӀийнах болчарна гича, комаьршо йийцича, Зайнул Ӏабидин комаьршо тӀекхаьчча, кхидӀа комаьршалла йийца ца ло, шен заманахь уггар комаьршалла бо метта оцу вопросехь, оцу балха тӀехь уггарчу лекханиг ву хьуна иза, гӀолехь верг ву хьуна иза аьлла. Хьуна ца вовзахь бохуш, иштта ву хьуна бохуша, стихаш дӀаюьйцуш ву-кх цунна. يكاد يمسكه عرفان راحته ركن الحطيم إذا ما جاء يستلم. Рукнул хьатӀим цигахь йолу рукн яц цхьа угол. Цу тӀе куьг Ӏотта и хьавеача, цхьа минот йолуш сурт хуьлу цига, оцу рукно ша дуьхьал цух дӀахьакхалла гӀерташ санна, хӀоккхул чӀогӀа самукъадала хьакъ йолуша, хӀоккхул чӀогӀа веза къонах ву хьуна иза. يغضي حياء ويغضى من مهابته. Ша дуьхьал шигахь гӀиллакх хилар тера, шигахь эхь хилар тера таьӀна ву хьуна иза. ويغضى من مهابته, иза дуьхьал лераме сийлахь хилар тера нах а дуьхьал цо эхь хеташ хуьлу. فما يكلم إلا حين يبتسم, цундела цхьаллиг цхьаъ цуьнга къамел дан ваьхьаш ца хуьлу иза велар волчу хенахь бен аьлла. ХӀоккхул чӀогӀа тӀаккха иза нахаца дика валахь а, делахь а наха лоруша, иштта гӀиллакх лелош ву хьуна иза. هذا ابن فاطمة إن كنت جاهله بجده أنبياء الله قد ختموا. ФатӀимат тӀаьхьенах волчу къонах ву хьуна иза, хьуна ца вовзахь а, цуьнан деда Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, иза тӀаьххьара пайхамар ваийтича Дала, ваийтина пайхамар ву, цуьнан тӀаьхьенах ву хьуна иза аьлла. Иштта дуьхьал и вазвеш чӀогӀа хаза дешнаш аьлла-кх цо оцу Хишам ибн Ӏабдул-Малике. Хишам ибн Ӏабдул-Малик иза дуьхьал. Иза човгӀа еш я гӀо саг хила боху дац, иза дика имам, халифа хилла цул тӀаьхьа. Делахь цунна ца вевзина иза. Наха оцу рассказехь, наха, масалана, цуьнан сий муха деш хилла, хӀара тӀулг тӀе бартехь хьавогӀуш нах дӀасабекъалой цу меттиг юьтуш хилла. ТӀаккха и дукха везар тера и мила ву аьлча, оцу Делан сохьта тӀе дешнаш аьлла-кх цо стихотворный куплет ю, хӀан, и хьаяьлла цо, масалан, иштта болх бу-кх, Дала къинхетам бойла.